Hello, students of class 11. Welcome back. This is part 2 of the series of the chapter sets. I really hope that তোমালোকে ইয়াৰ আগৰ ভিডিঅ'টো চাই আহিছা because আমি step by step conceptবোৰ build কৰি গৈ আছো আৰু এটা ভিডিঅ' skip কৰা is like starting a Netflix series from season 2. ইয়াৰ আগৰ ভিডিঅ'টোৰ লিংক তোমালোকে ডেছক্ৰিপশ্যনত পাই যাবা সো যদি চোৱা নাই তেনেহ'লে সেই ভিডিঅ'টো চাই এবাৰ কনচেপ্টখিনি ক্লিয়াৰ কৰি লোৱা এণ্ড দেন কাম ৰাইট বেক আৰু যদি তুমি সেই ভিডিঅ'টো চাইছা দেন লেটছ কণ্টিনিউ অ'কে সো আজিৰ ভিডিঅ'টোত আমি চাম টাইপছ অফ ছেটছ মানে কেনেকুৱা টাইপছৰ ছেটছ আছে আমাৰ লগত সো ডিপেণ্ডিং অন দেয়াৰ প্ৰপাৰ্টিজ আমি বেলেগ বেলেগ ধৰণৰ ছেটছ পাম তো তাৰে ফাৰ্ষ্ট টাইপটো হ'ল এমটি ছেট বুলি ক'ব পাৰোঁ আমি নাল ছেট বুলিও ক'ব পাৰোঁ বা আমি ভইড ছেট বুলিও ক'ব পাৰোঁ সো this is called empty, null or void set. So void set কাক কম বা null set কাক কম যদি সেটটোত একো এলিমেণ্টে নাথাকে এটা এনেকুৱা সেট যদি মই ডিফাইন কৰোঁ য'ত একো এলিমেণ্টে মই পুট কৰিব নোৱাৰোঁ so that will be an empty set হয়নে so a set consisting of no elements is called an empty set or a null set or a void set. It is denoted by phi. এই যিটো লেটাৰ আছে এইটোক কোৱা হয় phi বুলি. This is a Greek alphabet আৰু এইটোৱে ডিনোট কৰে যে আমাৰ সেই সেটটো এমটি হয় ফৰ এক্সাম্পল সেট অফ নেচাৰেল নাম্বাৰছ বিটুইন 1 and 2 so 1 আৰু 2 ৰ মাজত নেচাৰেল নাম্বাৰ কিবা আছে নেকি নাই তো সেট অফ নেচাৰেল নাম্বাৰ বিটুইন 1 and 2 যদি মই লিখিব লাগে মই কি লিখিম a is a set which is empty আচ্ছা তাৰ আগতে মই তোমালোকক এটা বস্তু দেখাই দিওঁ what is the difference between this and this so phi to মই সিঙ্গল কে লিখা আৰু তাক মই ব্ৰেচেছৰ ভিতৰত লিখাৰ মাজত ডিফাৰেন্স কি আছে সো চোৱা phi টো যদি মই সিঙ্গল কে লিখো যদি মই only phi লিখো that will represent an empty set আৰু যদি phi টো মই বাই চান্স ব্ৰেচেছৰ ভিতৰত লিখিছো তাৰ মিনিং হ'ল কি যে it is a set which has only one element and that is phi ঠিক আছে কাৰণ চোৱা সেটত যেতিয়া আমি লিখো we represent all the numbers inside the braces and separate them by commas so ইয়াতে বাৰু যদি এটাই এলিমেন্ট থাকে তো কমাটিটো সেপাৰেট কৰিব লগা একো নাই so এলিমেন্টটো লিখি তাক মই ব্ৰেচেছৰ ভিতৰত লিখিম আৰু ব্ৰেচেছৰ ভিতৰত লিখা মানে কি it will become an element of the set হয়নে কাৰণ সেটৰ এলিমেন্টছ খিনি আমি সদায় ব্ৰেচেছৰ ভিতৰত লিখিছিলো so ব্ৰেচেছৰ ভিতৰত লিখা মানে phi will become an element of the set তাৰ মানে this will no longer be a empty set তো এটো empty set হ'বই নোৱাৰে because ইয়াতে এটা এলিমেন্ট আছে so এই কাৰণে আমি এনেকে নিলিখো so this means an empty set only phi means an empty set but this means a set with one element that is phi so etut ki hobo eta set hoy jot eta element ase which is phi thik ase buji paisa next ahile amar singleton set mane ki a set consisting of a single element is called a singleton set so eta setot যদি এটা সিঙ্গল এলিমেন্ট থাকে তেতিয়া হলে আমি তাক কম কি singleton set বুলি পেলাই তো সিঙ্গল এলিমেন্ট থাকা সেট কি আছে সেট অফ ইভেন প্ৰাইম নাম্বাৰস সো সোৱা এটো সে মই সেট বি দিছো সেট অফ ইভেন প্ৰাইম নাম্বাৰস কি আছে only 2 2 ৰ বাহিৰে যিমান প্ৰাইম নাম্বাৰ আছে all are odd numbers হয়নে so 2 is the only even prime number so tak jodi moi setot put koru it will have only one element and then we will call it a singleton set clear next আছে finite and infinite set eto tumaloke namtu porhiye gom paisa finite set mane hol ki jodi eta setot thaka elements kita countable hoy those are called finite set aru jodi bole uncountable numbers ase ba infinite bole infinite elements ase tete hole ami ta kom ki infinite set easy for example yata moi likhiso set of all the outcomes when you throw a dice tumaloke jetia ludo khela eta dice jetia throw kora ki outcome ahibo pare so মই সেট টু নাম দিছো a so ইয়াতে আউটকাম আহিব পাৰে 1 2 3 4 5 6 তো ইয়াতে only 6টা পসিবল আউটকাম আছে আৰু যেহেতু আমি এটা নাম্বার কাউন্ট কৰিব পাৰো so this is a finite set next আছে set of all integers so মই z দি বলে লিখিব পাৰো তো set of integer কিমানৰ পৰা স্টাৰ্ট হ'ব nobody knows negative infinity পৰা আহি থাকে ন এটো negative infinity পৰা আহি -3 -2 -1 0 1 2 3 এনেকে up to plus infinity লৈকে গুছি যাব এটো so আমি গমে নাপাও এটা কিমান এলিমেন্টস আছে so it is an example of infinite set so এটো হৈ যাব কি finite set আৰু এটো হৈ যাব infinite set easy okay next ahile amar equal set to so two sets a and b are said to be equal
if এইটো আই ডাবল এফৰ মিনিং কি হয় আই ডাবল এফৰ মিনিং হৈছে if and only if তো ইয়াতে মই লিখি দিছোঁ এইটো হ'ল কি if and only if মানে অকল এটাই কণ্ডিশ্যনত এইটো বস্তু ট্ৰু হ'ব চ' if and only if যদি এই কণ্ডিশ্যনটো হয় চ' সেইটোক আমি শ্বৰ্ট ফৰ্মত কি লিখোঁ আই ডাবল এফ লিখোঁ মেথছত ঠিক আছে চ' two sets A and B are said to be equal if and only if every element of A is in B and every element of B is in A তাৰমানে A থকা এলিমেণ্ট কেইটা যদি B টো থাকে আৰু B থকা every element যদি A থাকে বেচিকেলি A আৰু B এলিমেণ্টছ কেইটা এক্সেক্টলি সেম যদি হয় তেতিয়াহ'লে we call it equal sets like ইয়াতে চোৱা A equal to 1 2 3 4 5 and B equal to 4 2 1 5 3 so ultimately number of elements same আছে elements কেইটাও তো same আছে ন কাৰ লগত তো একো এক্সট্ৰা এলিমেণ্ট নাই so ইয়াতে মই কি লিখিম A is equal to B so these two sets are equal and then আমাৰ আছে equivalent set now what is equivalent set চোৱা two finite sets A and B are said to be equivalent if number of elements of A is equal to number of elements of B so ইহঁতৰ cardinal numbers কেইটা যদি same হয় তেতিয়াহ'লে আমি তাক equivalent sets বুলি ক'ম equal বুলি নকওঁ equivalent বুলি ক'ম ইয়াতে A equal to 2 4 6 8 so number of elements in set A কিমান হ'ব 4 because ইয়াতে 4টা element আছে similarly number of elements in B কিমান হ'ব এটোটো 4টাই হ'ব so সেইকাৰণে আমি ক'ব পাৰিম কি A and B are equivalent sets they are not equal sets they are equivalent sets বুজি পাইছা তোমালোকে ইয়াৰ লগত আমি আৰু কিছুমান বস্তু আছে টাইপস অফ সেটত হেকিটা আমি লাহে লাহে পঢ়িম তাৰ আগতে আমি এই 4টা বস্তু ৰিলেটেড বা এই 5টা বস্তু ৰিলেটেড কিছুমান NCERT কোৱেশ্চনছ কৰি লওঁ সো দ্যাট তোমালোকৰ কনসেপ্টটো ক্লিয়াৰ হৈ থাকে which of the following are examples of null set তাৰ মানে ইয়াৰে কোন কিটা সেটত কোনো এলিমেন্ট থাকিব নোৱাৰে ঠিক আছে তো চোৱা set of odd natural numbers divisible by 2 so এনেকুৱা কিবা odd natural number আছে নেকি যাক আমি 2 দি ডিভাইড কৰিব পাৰো নাই so this will be an null set so এটো হ'ব null set তো ইয়াতে आंसर কিমান পাম 5 পাম set of even prime number কি আছে 2 আছে ন so এটো null set হ'ব নেকি এটো null set নহয় because ইয়াতে এটা এলিমেন্ট আছে x such that x is a natural number and 5 is greater than x and x is greater than 7 তাৰমানে এটো কেনেকুৱা ধৰণৰ সেট দিছে চোৱা এটো মই তোমালোকক লিখি দেখাইছো ইয়াতে 5 is greater than x বা x is less than 5 and x is a natural number so ইয়াতে কি আহিব 1 2 3 4 আহিব because x less than 5 and x greater than 7 তাৰমানে 8 9 10 up to infinity লৈকে গৈ থাকিব তো চোৱা এটোতে ইমানবোৰ এলিমেন্টস আছে ইয়াতে ইনফাইনাইট নাম্বাৰ অফ এলিমেন্টস আছে সো এটো নাল সেট হ'ব নেকি এটো নাল সেট হ'ব নোৱাৰে ৰাইট এটো নাল সেট হ'ব নোৱাৰে এটো নাল সেট হ'ব নোৱাৰে number 4 to চোৱা y such that y is a point common to any two parallel lines তো এটো তোমালোকে parallel lines তো জানা so two lines whose distance is always equal at any given point are called parallel lines and parallel lines never intersect so y is a point common to any two parallel lines so এই দুটা parallel line ত common point কিবা আহিব নেকি since ইহতে কেতিয়া intersect নকৰে so common point আহিবই নোৱাৰে so এটো হৈ যাব আমাৰ কি null set so এনেকুৱা একো common point নাই যি common point to এই parallel line দুটাত আহিব so it will be a null set easy okay next ahil amar which of the following sets are finite or infinite so the set of months of a year so eta year ot kimanta month thake 12 months thake so ami hekita count koribo paru so this will be an finite set 1 2 3 up to infinity loke goise so etu ki hobo it will be an infinite set next ase 1 2 3 up to 99 and 100 so eta kimanta number ase obviously 100 ta number ase because ami ta count koribo paru so this will be an finite set the set of positive integers greater than 100 so 100 otke dangor positive integer kiman ase infinite numbers of positive integers ase so ami etu likhim infinite and then the set of prime numbers less than 99 so 99 otke horu prime number kiman ase bahut kita ase but ami hekita count koribo parim right 2 3 5 7 11 13 17 and so on
So this is a finite set. বুজি পাইছা তোমালোকে এইখিনি কনসেপ্ট একদম ইজি কনসেপ্ট আছিল আমাৰ থাৰ্ড কোৱেশ্চনটো চোৱা state whether each of the following set is finite or infinite. So again same question. The set of lines which are parallel to the x-axis or parallel line তুমি কিমান draw কৰিব পাৰিবা infinite draw কৰিব পাৰিবা so এটো কি হ'ব infinite হ'ব so short কে লিখি থৈ দিছো infinite. The set of letters in an English alphabet. So English alphabet ত কিমানটা letters আছে 26 letters আছে that is a finite set. The set of numbers which are multiple of 5. So 5 or kiman multiple ase infinite multiples ase so eto hobo infinite. The set of animals living on earth. So earthot kiman elements ase ami count koribo paru at least bahut ase but then still it's countable so eto hoi jabo finite. The set of circles passing through the origin. So origin or majeti to infinite number of circles par hobo pare so it is infinite. Buji paisa tumaloke easy. Next, swa a question 2. In the following, state whether a equal to b or not. So yate a equal to ase abcd and b equal to ase dcba. So ultimately same number of elements ase aru kar logot ako extra element nai he abcd kitai ase no. So here we can write a equal to b. Easy. Next ase a equal to 4 8 12 16 aru yate ase 8 4 16 and 18. To swa yate 8 12 asil kintu b he 12 to 9. Or beat 18 ase jitu 8 9 so they are not equal they are equivalent set karon tahator number of elements hoday same ase a set to 4 ta element ase b set to 4 ta element ase so their number of elements are same so they are equivalent but elements kita same nohoy no so they are not equal. Next ase a equal to 2 4 6 8 10 and b equal to x is a positive even integer less than or equal to 10. So positive even integer less than or equal to 10. So b ki element thakibo positive even integer so 2 4 6 8 and 10. So a aru b exactly same elements ase a to ase 2 4 6 8 10 b to ase 2 4 6 8 10 so yate ki hobo a is equal to b. Buji paisa. And then number 4 to swa x is a multiple of 10 or yate ase b equal to 10 15 20 25 so yate ase x is a multiple of 10 mane 10 20 30 40 50 60 and so on but b setot ki ase these are the multiples of 5 5 2 is 10 5 3 is 15 5 4 is 20 and so on so they are not equal so a is not equal to b. So তোমালোকে এইখিনি বুজি পাইছা এতিয়ালৈকে I hope বুজি পাইছা এইটা একদম বেসিক লেভেলৰ কোৱেশ্চন আছিল সেটছৰ আমি ভাল কোৱেশ্চনছ পাম যেতিয়া আমি অপাৰেচন অন সেটছ কৰিম বা ভেন ডায়াগ্ৰামৰ কোৱেশ্চনছ কৰিম বাট টিল দেন চেপ্টাৰটো আমাৰ কাৰণে বহুতখিনি ইজি ঠিক আছে এইটো এটা কোৱেশ্চন আছে চোৱা are the following pairs of sets equal give reasons so এই দুটা সেট ইকুৱেল হ'বনে নাই হেতু আমাক চেক কৰিব লাগে so a টোত এলিমেন্টছ খিনি দিয়াই আছে so b এলিমেন্টছ খিনি উলাই লও আমি. So x is a solution of this quadratic equation. So quadratic equation solve koribo amar kane ekdom easy asil. Ami ki koru middle term factorization koru so etu hoi jabo twice x 3x plus 6 equal to 0. So yate ki pam ami x plus 2 pai jam and x plus 3 pai jam. So that is x equal to minus 2 or x equal to minus 3. So b set to ki elements ase minus 2 and minus 3 ase so a aru b equal set hobo niki nohoy so a is not equal to b they are equivalent set but they are not equal set. Then ase x is a letter in the word follow and y is a letter in the word wolf so x equal to ki hobo letters of the word follow so yate ki hobo f o l aru w এই চাৰিটা লেটাৰ ইউজ হৈছিল ৰাইট যিকিটা ৰিপিট হৈছে ইয়াতে তো আমি ৰিপিটেশনটো নিলিখো আৰু বিট কি আছিল বিট আছিল wolfৰ যিকিটা লেটাৰ w o l n f তো সো এক্সাক্ট সেম লেটাৰ আছে w l o আৰু f আৰু ইয়াতো সেম আছে সো কি হ'ব a is equal to b কাৰণ ইহঁতৰ নাম্বাৰ অফ এলিমেন্টস সেম আছে এন্ড এলিমেন্টস কিটাও সেমে আছে সো I hope তোমালোকে এইখিনিলৈকে বুজি পাইছা টাইপস অফ সেটস বহুত ইজি টপিক আছিল number of elements or upon depend kori tak finite infinite kobo paru
যদি একো এলিমেণ্ট নাথাকে তেনেহ'লে এম্পটি ছেট, যদি এটা এলিমেণ্ট থাকে তেনেহ'লে ছিংগলটন ছেট, ৰাইট? এণ্ড দেন আমি আজি কিছুমান কুৱেশ্যন ডিছকাছ কৰিলোঁ। এতিয়া নেক্সট ভিডিঅ'টোত আমি চাম ছাবছেট। এতিয়া ছাবছেটৰ পৰাহে আমাৰ ছেটছৰ কনচেপ্টখিনি অলপমান কনফিউজিং বা অলপমান টান হোৱা ষ্টাৰ্ট হ'ব। যিহেতু তোমালোকে ক্লাছ 11 পাইছা, এতিয়া এইবোৰ হ'ব কি চব কনচেপ্ট বেছড কুৱেশ্যনছ, ঠিক আছে? চ' তোমালোকে এইখিনি বস্তু এবাৰ ভালকৈ প্ৰেক্টিছ কৰি থৈ দিয়া, এণ্ড আই উইল চি ইউ ইন দ্য নেক্সট ভিডিঅ'। So if you are still here, then you are not just surviving math, you are learning it. Drop any emoji in the comment section যদি তুমি আজি ভিডিঅ'টোৰ পৰা কিবা শিকিবলৈ পাৰিছা, আৰু এই ভিডিঅ'টো তোমাৰ ক্লাছমেট বা ফ্ৰেণ্ডক শ্বেয়াৰ কৰিবলৈ নাপাহৰিবা যোনে মেথছত ষ্ট্ৰাগল কৰি আছে, and I will see you in the next one.